Hi, hello, welcome to my Rangoli Amir YouTube channel. Appíng kumríksudung, ngo Krishnakanta Mili bí. Lédu daggom sin appíng lopé MP Ali Aye Lígang. Ngo Ali Aye Lígang ngokké jibono prothom stage lo nitom mukudung. To aipé mépodung ngom sikkídíko nolu ayanam légapé, support nam légapé, sémpé ngom support tíla dute, aya tíla dute. Odokké ngok ajon ako, Robin Pangging. Bí ngom aipé appíng agero help dung, bímsin ngok asin ayam saglíkdung. Bíkkésin YouTube channel ako dung, Robin HD 0.2 émna. Appíngé bík channel démsin kabilang, aya bilang, odokké subscribe bilang. To ajon arong kori appíng luldung je video dém upload toku, upload toku émna. To ngo ami kolok mago magola video dém intung ko patoku, to édém upload biku émna barung. Appíng luldung je request la dungku, dada video dém upload toku, video dém upload toku émna. To mokin mango sin ajo mobika, to édém nolukké lopé léngkan bipé émna sé video sém modung. Odokké ngo jega kolopé gíye, video dém baru kapoto dok lédung lubiye baru. Oitu nolu tatkídung, kintu gíkímang, ba gíkídung, akke gíkídung, akke gíkímang, to jega dokkosin, kinnam légapé video dém kapoto dokké last dopé kato.